Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi ya bersama kami, dimana pada kesempatan kali ini saya akan sedikit berbagi ilmu kepada semua saudara-saudaraku. Nah, khususnya saat ini Anda yang sedang mengalami penderitaan masalah sakit batuk. Nah, sakit batuk ini banyak sekali penyebabnya ya kawan-kawan. Bisa karena alergi atau karena makanan, banyak faktor yang menyebabkan batuk Anda tidak henti-hentinya. Nah, mungkin Anda sudah mencoba pengobatan secara kimia atau dengan cara herbal, namun juga tak kunjung reda batuknya. Nah, tidak ada salahnya jika para teman-teman mencoba teknik yang akan saya ajarkan kali ini. Dan alhamdulillah dengan metode pemijatan refleksi pada bagian tangan, batuk Anda yang mulanya terus-terusan bahkan membuat suara Anda sampai habis. Nah, insya Allah ketika Anda sudah melakukan teknik ini, Anda akan langsung merasakannya. Nah, sebelum kita lanjut pada pembahasan, mohon dengan keikhlasan hati ya untuk mendukung channel ini. Silahkan Anda klik tombol like ya jika Anda suka dengan video ini, dan jangan lupa juga untuk klik tombol subscribe yang ada di bawah video ini yang berwarna merah, dan aktifkan juga untuk notifikasi tombol loncengnya supaya kalian tidak pernah ketinggalan untuk video-video saya selanjutnya. Baik, terima kasih ya teman-teman. Nah, untuk pemijatan refleksi untuk sakit batuk, ada beberapa titik yang harus Anda pijat. Nah, yang pertama, ini dilakukan di kedua telapak tangan Anda. Yang pertama, Anda tekanlah di bagian jari ujung manis ini. Jadi ujung jari manis ini Anda tekan sekuat tenaga Anda. Nah, jadi letaknya di sini ya, jari manis. Nah, di sini. Nah, ini kebetulan saya ada teman juga sedang mengalami batuk dan alhamdulillah kini sudah mulai reda. Nah, Anda tekan beberapa kali ya, minimal 2 menit. Nah, ini yang titik pertama. Dan titik kedua adalah di bagian sini, antara jari telunjuk dan jari tengah. Jadi bisa Anda raba-raba ya di sini. Nah, di sini Anda tekan. Jadi yang pertama tadi di ujung jari manis, dan di antara jari telunjuk dan sini ya, jari tengah di sini. Nah, Anda juga tekan kurang lebih 2 menit. Setelah itu yang terakhir ada di bagian dekat siku sini. Nah, jadi mohon maaf ya teman-teman. Jadi ini siku. Nah, letaknya ada di sini, di depan siku. Nah, saya jamin jika memang Anda itu sedang mengalami batuk, pasti akan merasakan sakit yang luar biasa ketika Anda pijat di bagian saraf-saraf yang saya sebutkan tadi. Yang pertama sini satu, yang kedua kemudian di dekat dari siku tadi. Nah, tunggu apa lagi? Silahkan Anda coba. Bisa Anda pijat sendiri ya, gantian tangan kanan, kemudian tangan kiri Anda. Atau Anda yang ingin membantu teman Anda yang sedang mengalami batuk, baik orang tua Anda, silahkan Anda praktekkan ilmu yang saya ajarkan ini. Insya Allah bermanfaat. Baik teman-teman, semoga video pendek ini bisa membantu Anda semua. Saya doakan semoga lekas sembuh ya penyakitnya. Dan pesan saya, jaga pola makan dan olahraga yang teratur. Insya Allah hidup Anda selalu diberikan nikmat sehat. Amin. Baik, terima kasih. Admin mohon undur diri dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.